Okay, handlebar ditu. Next upgrade ka masang handlebar empu hand protection. Sebelumnya tu pun diorder ari Shopee. Okey, dekat pasang. Nombor satu. Tu nombor satu. Okey, tu nama. Sebelah kanan kiba. Si jadi screw bolt ini ini agi besai tu nama nama tu nut lagi besai tu okay bukan lagi tu terubah ya ngena screw ke pandak agi enggau nut nut disimpan ditu screw masuk aja tu. Okay, tu namanya dah pasang. Okay, kerja tu. Kabel brake enggau jari. Ditu keluar ago tu disimpan dalam tu aspek. Okey, tu udah tembu. Buah iya digaga kah ditu kena meri pengelikun ngagai jari ti kitai ngelentak kayu ari mua. Nama-nama tu bukai lah baka ngelentak ditu ngagai jari kitai jari kitai tu enda tepangka lalu bisi cover tu ditu. Taja pan iya plastik chukup tan enda iya kuat. Dia ulih patah, memang ulih patah. Tapi design tu kelalu jauh ari uh, brake level kamu tu. Dia atas tu terlalu jauh nak ke mana. Dia bisa 2 inci ke dalam. Atau ke seinci setengah. Tu. Okay, begitu ya dah temu dua-dua pihak. Kiba enggau makanan.